Yn y wers ma, rydyn ni'n mynd i ddefnyddio gwefan am ddim i ddylunio gwyneb teigr. Rydyn ni'n mynd i ddefnyddio technegau dylunio vector. Nawr mae delweddau vector yn special oherwydd dyn nhw ddim yn colli safon wrth ei wneud yn fwy, yn wahanol i ddelweddau didfap neu bitmap sydd yn colli safon yn syth unwaith i chi newid i maint nhw. Ar gyfer y dasg ma, rydyn ni'n mynd i ddefnyddio app sydd ar y we o'r enw Vector. Nawr mae hwn am ddim i ddefnyddio. Mwyn dod o hyd i Vector, ar Google, teipiwch Vector, V-E-C-T-R. Chi'n gweld y link cyntaf sy'n dod lan fyna yw vector.com. Cliciwch ar y link. Ar dudalen cartref Vector, cliciwch ar y botwm Use Online. Ac fe wneith e agor app Vector i fyny. Ar ochr dde bydd llwyth o hysbysebion. Please anwybyddwch rheina. Nawr, i ni'n mynd i greu gwyneb teigr. Felly, beth cyntaf sydd angen yna fi yw siap cylch i greu y pen. Nawr, ar ochr chwith fan hyn, chi'n gweld ellipse. So, fi'n dewis hwnna. Fi'n gallu tynnu llun cylch neu hirgrwn. Os chi moyn eich siap i fod yn berffaith grwn, tip i chi, dalwch botwm shift ar y bysellfwrdd, a nawr, pan i chi yn dewis maint y gwyneb, bydd e'n gorfodi'r siap i fod yn berffaith grwn. Nesaf fi'n mynd i ychwanegu'r clistiau, eto dwi'n mynd i ddefnyddio ellipse ar gyfer rhain. Dwi'n moyn troi rhain ychydig. Felly, os ydrychwch chi beth sy'n digwydd fan hyn, fel chi'n gwybod, mae defnyddio y bocsys o dolenni yma yn mynd i ailfeintio y siap. Ond mwyn cylch droi siap, os dda fi a pwyntydd y llygoden just i fas i'r siap, mae'r pwyntydd yn troi i fod yn arf cylch droi. Nawr allai cylch droi'r siap. Felly, unglist. Nawr, dwi'n fan mawr o gopio a ffastio mwyn gweithio'n chydig yn fwy cyflym. Felly, fyddwch chi'n gweld fi'n neud na eitha tipyn. Dwi'n de-glicio ar y siap a dewis duplicate. A nawr mae'n arall gyda fi. Uwch ben y siap, chi'n gweld, mae opsiynau gyda ni. Yr un i ni moyn yw flip horizontal, sy'n mynd i droi'r glist yma cyfeiriad arall. Beth ni'n mynd i wneud nawr yw cyfuno'r 3 siap yma i fod yn un siap. Fel bod y clistiau ddim ar wahân i'r pen ragor. Felly beth ni'n wneud yw llusgo bocs dros y 3 siap, uwch ben y siap, ni'n cael cyfres o ddewisiadau. Unite add, nawr dyna'r un ni'n mynd i ddefnyddio. Ni'n gallech chi ddefnyddio subtract, a chi'n gweld beth sy'n digwydd fyna yw, bydde fe'n defnyddio siap y clistiau i dorri ffwrdd darn o'r pen. Am opsiynau eraill, byddwn ni ddim yn defnyddio mor aml yna. Felly, am y tro hyn, ni'n mynd i ddefnyddio Unite Add. Nawr, mae y 3 siap nawr wedi troi yn 1 siap. Nawr, sa i wedi gweld teigr gwyrdd o'r blaen, felly dwi yn mynd i ddewis draw ar ochr dde fan hyn, lliw addas ar gyfer gwyneb y fan heigr. Band lliwiau fan hyn, fel enfys. A yn y sgwaren wedyn fe allwch chi ddewis gyda hwn. Lliw fwyaf cryf posib, yr holl ffordd i wyn, neu'r holl ffordd i ddi, a wedyn tuag at llwyd os dewch chi draw fel hyn. Dwi'n mynd i fynd am oren cryf. Dwi'n mynd i symud nesaf te i'r llyged. Felly, unwaith to mynd i ddefnyddio ellipse draw ar ochr chwith. Beth dwi'n ei wneud nesaf yw dyblygu hwnna. Dwi'n bod 2 lygad union yr un maint a siap gyda ni. Beth am ganol y llygad? Trwyn nesaf. Nawr ar gyfer y trwyn, dwi'n mynd i fynd mewn i more shapes ar yr ochr chwith fan hyn. Dwi'n mynd i ddefnyddio
siap deigryn yma fan hyn. A wedyn dwi'n mynd i gylchdroi hwnna. Nesa, dwi'n mynd i weithio ar y ceg. Gyfer y ceg, mae angen i ddefnyddio y pen. Ond mae'r pen yn special iawn. Dwi ddim yn edrych yn lot, ond mae'r pen yn galluogi chi greu siapau tyfel i chi eisiau. Felly dywyswch pen. Dwi'n mynd i glicio unwaith ar waelod y drwyn. A dwi'n mynd i glicio. Nes lawr. A wedyn dwi'n mynd i glicio fan fyna. Nawr, chi'n gweld bod yna bwynt newydd yn dangos gyda ni yn y canol fan hyn. Beth mae hwnna'n galluogi ni wneud yw i greu cornel sydd yn fwy crwn. Rhywbeth fel yna. Unwch chi'n hapus gyda'ch siap mwyn stopio ychwanegu ragor y linellau, mae angen i chi wasgu'r botwm escape ar gornel top y bysellfwrdd. Nawr, dwi eisiau i'r linell yna i fod yn fwy trwchus, felly draw ar yr ochr dde fan hyn, mae opsiynau gyda ni gyfer y border. Felly, dwi'n mynd i newid hwnna lan i 3 pwynt pixel. Mae angen un arall o reina arnau, felly chi siŵr fo'n gwybod beth dwi'n mynd i wneud erbyn hyn. Dwi'n mynd i glicio ar yr un cyntaf, a deglicio, dewis duplicate, a i fi yn mynd i ddewis flip horizontal. A gosod hwnna yn daclus dros yr un cyntaf. Nesaf, ni'n mynd i edrych ar stripiau D sydd ar wyneb y teigr. Felly ar gyfer hwn, dwi'n mynd i ddefnyddio y triongl. Ac yna, copio. Chi'n gweld mae'r llinellau glas yna'n helpu ni i osod darnau o'r ddelwedd gyferbyn ar ochr draw. Iawn, dwi wedi gorffen ychwanegu'r stripiau. Yr unig beth sydd ar ôl da fi wneud nawr yw gwneud tu fewn clust y teigr yn binc. A dyna ni. Dwi wedi gorffen gwyneb y teigr. Gallwch chi ddefnyddio vector.com fel dwi wedi dangos i chi nawr, heb fewn gofnodi. Ond, does dim modd wedyn o gadw'ch gwaith mwyn gweithio yn y fe eto. Os ych chi eisiau gwneud rhywbeth fel yna, gweithio'r brosiect yn fwy, bydde gwerth i chi i ddefnyddio sign up ar y gwaelod fyna a chreu cyfri vector. Dwi ddim yn costi unrhyw beth, na gyd bydd angen i chi wneud yw gofyn caniatâd eich rieni bod chi yn creu cyfrif ar wefan vector.com. Os ych chi ddim yn moyn creu cyfri a chi moyn safio'r gwaith na nawr mwyn dangos i'ch athrawon, beth sy'n angen i chi wneud yw lawr-lwytho hwnna fel delwedd. Ar dop y dudalen, fe welwch chi'r botwm export. Nawr mae opsiynau gyda chi fan hyn. Nawr SVG yw Scalable Vector Graphic sy'n meddwl bod e'n cadw fel vector. Felly, fel welwch chi ar ddechrau'r fideo, bydd e byth yn colli safon wrth bod chi'n neud e'n fwy. Ond, yr unig beth gyda SVG yw, dyw pob raglen ddim yn gallu agor ffail SVG. Felly mae SVG, PNG a JPEG gyda chi. Y gwahaniaeth rhwng y tri yw, SVG yn vector, sy'n meddwl bydd y safon yn well, ond fydd e ddim yn gweithio gyda phob app. PNG yn mynd i weithio gyda bron bob app, ond dyw e ddim yn ddelwedd vector agor, felly fyddech chi yn colli safon wrth wneud eich hun yn fwy. A wedyn JPEG yw'r fformat ffeil mwyaf cyffredin ar gyfer delweddau, felly mae'n mynd i weithio am hobman. Ond anfantais mawr JPEG o ran dyluniadau vector yw, fel chi newydd weld, mae'n ychwanegu cefndir gwyn i bob delwedd. Felly ar gyfer y gwaith yma, fydden ni yn cadw fe fel PNG.
Unwaith chi'n barod i safio fe, cliciwch ar Open Tab. Dyma ni, y llun dwi wedi dylunio, a wrth fe glicio ar hwn, allai arbed hwn lawr i'n nghyfrifiadur yn barod i ddefnyddio rhywle arall. A dyna fe, ar ôl creu gwyneb y teigr, beth am drial yn ifael neu gymeriad arall. Diolch am wylio a fyddai'n ôl cyn bo hir.